shout. Loud shout. Finish off. Andy! Easy. Stay up. Hey! Big shot. Andy. Take it up. Stay up. Get up. Big shout. Get up together. Together. Get up. Stay up. On. Listen. Steve-O! Yes. Wait. Come on. Andy, get in there. Get in. For that time. Here we go. Multi-ball. Last one then. Go on then. Hey! Get up. Tidy up. Yes. Right back, left back. Finish that.
Bore da, mae'n rhyfedd iawn deud hynny, bore da a chroeso ato ni yma nedd y parc. Wrth i'r ras i gyroni pencampwyr uwch gyngrau'r Cymru gyrraedd y gêm ola am y tro cynta es bron i ddegawd. Ond dim ond un canlyniad wneith y tro yma i'r seintiau newydd y bore yma a phnaw yma. Mae'n rhaid i dîm Anthony Limbrick gyro'r bala a gobeithio na fydd Cei Conna yn curo pen y bont. Os ydy'r seintiau a mae'n ennill clws y pencampwyr. Mae'n y newyddion o ran y tîma. Mae Anthony Limbrick, rheolwr y seintiau newydd, yn gwneud 2 newid o'r tîm gurodd y Bari yn ei gêm ddiwetha. Daniel Redmond allan, diodd i'm hyd yn oed ar y fainc. Adam Rosgro yn disgyn i'r fainc. Ac i mewn yn ei lle nhw y daw prif greuwr uwch gyngrau'r Cymru, Adrian Sislovic. A Louis Robles, cyn chwaraewr y bala i mewn i arwain y llinell y blaen i'r seintiau newydd. O ran y bala, mae yna 5 newid i'r tîm o'r un gurodd pen y bont o gol i ddim y sadwr dwytha. Allan yr aif Ramsey, Kelly, Davies, Leslie a Corea. Ac i mewn, Harry Lloyd yn dechrau dim ond i ail gêm o'r tymor yn y gol. Anthony Stevens, Tony Kay, Kieran Smith, Lasana Mendes i mewn. A mae Danny Gossett gynt o'r seintia yn dechrau i ail gêm o'r tymor i'r bala. Mae'n yn cadw cwmni mi fydd prif sgorio'r holl hanes uwch gyngrau'r Cymru, Mark Lloyd Williams. Mae'r gŵr yma wedi bod yn allweddol yn rhediad diweddar y seintiau. Do, mae dda gweld Tyfo Scott Trysgo a Gwan Anthony Limbrick yn rhoi cyfle i fechgyn ifanc. Dwi'n gofio fe chwarae yn erbyn tîm ysgolion a colega Cymru fi, oedd o chwarae i ysgolion annibynnol Lloegr ac oedd o yn chwaraewr o safon ac syni dim efo'r tymor mae wedi gael i'r seintiau newydd. Fydd yna glybiau o'r gyngrau'r yn Lloegr yn cadw golwg arno fo ac sy'n ni'n syni weld o yn symud dros y ffin yn y dyfodol agos a wrth gwrs mae'n bnawn prysur iawn i hwn sy'n ni'n feddwl Harry Lloyd prynaw yma dechrau'r gêm gyda Alex Samson cael gorffwys ond ia fydd hi'n bwysig a fydd hi'n brofiad da iddo wrth gwrs chwarae yn erbyn y seintiau mewn gêm reit bwysig falle dim o safbwynt y bala ond o safbwynt y gyngrau'r ei hun. Y dyfarnwr pnaw yma ydy Mr Iwan Arwel Griffith o Conwy a chredwch neu beidio dyma'r 5ed tro iddo fo ddyfarnu y gema rhwng y ddau dîm yma y tymor hwn. Mae wedi dyfarnu pob un gêm yn uwch gyngrau'r Cymru a mi nath o ddyfarnu hefyd gêm gyfeillgar medda fo cyn i'r gêm gychwyn. John Routledge mae o wedi bod ar dan yn ddiweddar a mae Chris Venables ar fin ennill esgid aur uwch gyngrau'r Cymru am y 5ed tro. 4 gôl ar 20 iddo fo y tymor hwn. 202 i gyd. Da chi'n poeni, wel dwi'n gwybod Mark, da chi'n poeni, da chi ar y brig, da chi bell o flaen prawb arall, ond 202 o goliau i Chris Venables. Ia, nes i'r neges i longyfarch ar ôl o basio gyrraedd y 200 nath o ddi bod o'n anelu teg at y targed 117 ar ôl meddwl fo, ond sydd amser ti wan hongian ysgidiau yn fyny, ddechrau di hyfforddi. Ia, rhif 5 yn uwch gyngrau'r Cymru. Rhif sgoriwr uwch gyngrau'r Cymru ar hyn o bryd. Mi fyddwn ni yn cadw llygad wrth gwrs ar beth sydd yn digwydd i lawr ym Mhen y Bont. Unrhyw gôl fydd yn mynd i fewn ar gyfer y gêm rhwng Pen y Bont a Cei Conna. A cofiwch, mae'n rhaid i'r seintiau newydd ennill y gêm hon. A disgwyl na fydd Cei Conna yn ennill ym Mhen y Bont. Mae wedi cychwyn yn fanno, mae'n debyg. Yr arwydd arferol. A dos na le o gwbl i hiliaeth unman yn cymuned ni. A mae'r gêm ar gychwyn yma yn neuadd y parc ar ymwelwyr
y bala yn ei coch i gyd yn chwarae o'r chwith i'r dde ar gig gynta. Ac o ran patrwm y gêm, Marc, wneith y Seintia ddim newid o'i hegwyddorion arferol. Na, ti'n disgwyl nhw chwarae yr un patrwm. Maen nhw wedi chwarae'r patrwm yma ar dull y chwarae yma ers rhai tymor rwan. Ac wrth gwrs, maen nhw wedi cael eu cyfleon wedi i fynd ar y brig. Y gêm yna yn ebyn Gaernarfon, di sgôr. Cael y chwalfa mae'n ebyn Ceicona, da ni'n gwybod am y ganlyniad yna. Ond y gema yna, efallai yn ebyn y gêm yna di sgôr ebyn Gaernarfon, pan nhw lawr i 9-1 tuag at y diwedd, a hefyd beth o'n nhw gico'r smotyn, efallai na'r canlyniad yna sy'n wedi gostio nhw y bencampwriaeth eleni. Ond ia, dyna fydd nhw. Da ni'n disgwyl gweld Antrim Limbric yn cadw'r athroniaeth sydd wedi cael ei roed yma ers blynyddoedd. Fydd Mike Harris yn gobeithio wedi dim o yn llwyddiannus ac bod y penderfyniad oedd i swyddo Scott Trysgo gyda rhyw 2 fis o'r tymor yn weddill yn talu'r ganfed. Antrim Limbric cyn y gêm nes i gyfweliad efo fo, mi oedd o'n yn dawel hyderus. Bydden nhw'n ennill y gêm yma ac yna'n disgwyl ffafr wedyn gan Pen y Bont ac yn just yn cyfadda bydd na deledig un nhw ymlaen. Ond nath o ddim deud sy'n di adael i'r chwaraewyr wybod. Fysa fo'n gadael i'r chwaraewyr wybod beth yw'r sefyllfa? Gan bod yna'n cefnogwyr ac efallai fydd na rwy'n deud ochr arall i'r cae lle fydd o'n yn deithio nhw beth yw'r canlyniad lawr y Men y Bont. Ond ti'n gweld mae yna chwaraewyr y Seintia Newydd ochr draw i lle da ni'n yr Eisteddle, efallai fod na negesion, bydd ei ffona symudol gyda nhw, felly fydd na negesion yn siŵr yn cael ei basio ar y cae i'r chwaraewyr. Ac ydy o'n mynd i gael effaith arnyn nhw, efallai wir, lle fydden nhw mosod tipyn bach mwy. Mae yna wahaniaeth 20 eiliad rhwng y ddwy gêm, Marc, yn y byd. Mae'r gêm ym Mhen y Bont wedi cychwyn 20 eiliad cyn hon. Diolch yn gymaint o hynny o wahaniaeth mewn ffordd chwaith yna chdi. Swn i'n mesynu, os a Ceicona sa rei wedi bod yn ceisio atal cychwyn y gêm, efallai bod nhw'n ceisio atal dechrau yr ail hannar, neu bod nhw'n... Da ni wedi gweld, wrth gwrs, Ceicona, mae'r golwr o arfer yn mynd lawr i anafu yn y cwrt Cosby jyst i dynnu pwyth o'r gêm ac wedyn beth sgynna ni, so ddim yn syni gweld hynna'n digwydd prynawn ma lawr y Men y Bont, yn wedi gos dwi'n gwybod wedi canlyniadau yn y llefydd eraill. Dosedd gan Kieran Smith a'r Jamie Mullen. Bach yn hwyr o fanna. Kieran Smith mi oedd gat y mor da angen al y cae i'r bala. Wrth gwrs gen y bala ddim byd ar y gêm yma. Ni allan nhw fwynhau i hunan, allan nhw ddim gorffen dim is na dim uwch na'r trydydd safle. A ni'n gweld Danny Gossett yn y llun yn fyna hefyd, Marc. Dydy o'n wych i weld o yn ôl yn chwarae ac yn cychwyn y gêm y prawn yma. Yndi mai, wrth gwrs, mae wedi bod gasalwch, wrth gwrs, difrifol, a mae wedi brwydro'n galad i ddod yn ôl i lle mae o. Dim yn hawdd dod yn ôl ar ôl y salwch mae o wedi gael, a mae wedi dangos cymeriad. A mae'n dda gweld bod Colin Cater yn cadw ffydd yna fo ar clwb hefyd, ac bod nhw'n rhaid gemau iddo fo, ac fydd o'r edrych ymlaen rwan i i'r tymor newydd gychwyn yn mis Awst. Preston Davies yn talu'r pwyth yn ôl i Kieran Smith. Tacl fel drysgwl yn fwy na dim. Yna waith da fyna gan Kieran Smith. Mae wedi brifo ei hun yn fan hyn, Preston Davies. Yndi. Na, mae'n codi. Mi oedd Antrim Limbric gyda llaw yn falch o weld y glaw. Oedden ni'n neud y cyfweliad, oedd hi'n tywall y glaw ac dweud, na, dwi'n falch o weld y glaw, medda fo. Achos bod o'n golygu bod y cae yn gynt gôl gynnar yn y gêm arall, Marc. A mae George Horan wedi rhoi Ceicona ar y blaen. Pen y Bont dim, Ceicona 1. A llai na 5 munud o'r gêm wedi chwarae. A mi fydd hynna'n setlo'r nerfa i dîm Andy Morrison. Ia, dechrau perffaith ei dîm Andy Morrison. Ac swn i'n syni fan Kai Siop. Dyna fydd yn digwydd lawr y Men y Bont. Ac yna hi, swn i'n meddwl, gol mor gynnar a hynna i Ceicona. Dwi'n meddwl fydd y bencampwriaeth yn mynd i un man arall y glaw Stadiwm Blaenau Dybdwy. Neu'n aros yn Stadiwm Blaenau Dybdwy. Ia. Ben Clark. Ryan Astles. Gan i bod i gybian os i'r newyddion yna wedi trosglwyddo allan i'r chwaraewyr. Ia. Mullen. Sislovic.
A ti gapten Chris Marriott, o Marriott tynnu lygad oddi ar y bel. Venables rownd y gornel at Lasana Mendes. Ond y gwaith ymddiffyn gan y cawr Astles. Chris Baker wedi sgorio mae'r golian hedfan i mewn i Met Caerdydd yn erbyn y Flint. Met 1, y Flint dim. Pen-y-bont dim. Cona 1. Ryan Astles o'n i'n cyfeirio at yn fanna, Marc. Mae o wedi bod yn bresenoldeb allweddol yn y cefn i'r Seintia y tymor yma. Ond dwi wedi gofio chwarae Rhyl, rai blynedd dan Greg Strong. O'n i'n meddwl bod o'n rhywun oedd yn sefyll allan, ond oedd o symud i gair wedyn. A dwi'n meddwl Southport, a gath o dymhora da fanna, a mae rhaid bod Seintia wedi bod yn cadw llygad arno fo dros y tymhora dwytha. Ond dim wedi cael tymor da Ryan Astles yng nghanol ar ymddiffyn. A mae'n droed chwith hefyd, so mae'n cydbwysedd yng nghanol ar ymddiffyn a'r Seintia. Peniad llac gan Harrington at Kieran Smith. Dyma Anthony Stevens. Bala yn gyffyrddus ar y bel ar hyn o bryd. Mae nhw weld wedi ymlacio. Weld yn mwynhau hynna. O'n i'n mos ar Bala tipyn agosach i'r ddau ar y brig i fod yn onast. Dwi'n cofio gwylio nhw yn mewn gêm gyfeillgar yn Witnelby yn dechrau tymor ac o'n i'n meddwl mae gen nhw garfan gryf yma. Prisiad i'r edrych am Venables. Dyna'r cliriad allan Will Evans oedd yna. I'r Bala. A mi gafodd nhw rediad yn do, gafodd nhw gyfnod, pryd oedd hi? Tua mis Chwefror oedd hi pan nath nhw rediad symol. Gyfnod, a dyna sy'n digwydd yma, mae'r Seintia newydd ac Icona wedi bod yn cael rhediadau cyson o ennill gema. Dyma Jamie Mullen, Sislovic efo fo. Yna 2, 3 yn y canol yn disgwyl am y croesiad. Robles, Mullen at Robles. Robles eisiau gosod i Ben Clark oedd ond Danny Gossett oedd yna. Venables. Rwan Will Evans. Chydig o le o blaen Will Evans. Felly Cei Conna ar y blaen ym Mhen-y-bont. Mhen-y-bont dim. Gôl y capten George Horan. So wedyn o'r Goltys a George i chwarae iddiw. Gwybod Mike Wilde i mae'r gael, so ddim yn syni dim na George sy'n chwarae fel y prif ymosodwr. Ia, ond yn union yr un peth, os does gyn nhw ddim eilydd tebyg at ei debyg i Mike Wilde, yn ei dydy Insel a Curran ddim yr union y math o chwarae un o'r ond yn y cefn mae o'n o beth ni ddall. Mae rhaid na ci gosod o ddim a rhaid y gol. I fyny hefo Robles gynt o'r Bala. Astles dal i dir yn erbyn Venables a Keston Davies. Keston tacluso nôl at Paul Harrison sydd ar frig y tabl unwaith eto'r tymor hwn o ran llechi glân. 21 llechen lân mewn 31 o gema i Paul Harrison sydd yr unig chwaraewr gyda llaw sydd i chwarae pob eiliad o bob gêm i'r Seintia newydd y tymor hwn. Ddim yn gall llawer i wneud mewn gemau chwaith i fod yn onast, ti'n bo. Dim gymaint y golwyr eraill yn y gyngrair. Mae'r Seintia yn ymwneud mewn cadw'r meddiant y dda, dydy felly anaml iawn yn cael ymosodiadau ni herbyn nhw. Diolch chi gair efo Colin Caton cyn y gêm, Marc. Be oedd gen y fod dweud? Be oedd i dactega fo wedi bod? Nath o'n sôn yn mynd dactega, dwi'n meddwl bod o jyst eisiau'r tymor orffan a dwi'n gwybod yn byd i chwarae amdan a jyst bod nhw'n mwynhau y gêm. Ond dyma'r golwyn yn un. Clark, heibio'r golwr Clark! Seintia ar y blaen. 9 munud o'r gêm wedi chwarae. Ben Clark i 8fed gôl y tymor hwn. Dim gobaith i Harry Lloyd yn y gôl. Seintia newydd un y Bala dim. Mae'r bas yn holli'r amddiffyn a'r Ben Clark yn amseru i rediad yn berffaith a'r golwr wneud ti braidd yn hawdd iddo fo fanna. Un oedd o jyst dangos iddo fo fynd i'r chwith ac dangos gormod o le iddo fo ac oedd hi'n hawdd i Ben Clark ac dyna sy'n crynoi y tymor mae Clark di gael. Mae wedi bod yn wych i'r Seintia, mae wedi cymryd i gyfla a fel bachgen ifanc swn i'n syni fel yn dweud ar ddechrau y rhaglen swn i'n syni dim fydd o'n chwarae dros y ffin yn y dyfodol agos. Dydy'r Seintia erioed i colli yma yn erbyn y Bala. Dechrau da iddyn nhw o fewn 10 munud.
Sa gol ym Mhen y Bont yn newid y pethau'n llwyr wrth gwrs. Wedi dydy gêm gyfartal ddim yn ddigon da i Gei Conna tra bo'r Seintiau newydd yn ennill. Ie, dwi'n cofio gwneud y gêm ar ddechrau y rai hanner y tymor pan Pen y Bont giro Cei Conna y prawn yno, ac o Pen y Bont yn chwarae yn arbennig o dda. Dwi'n gwybod fan'na chdi gofyn newidiadau ni tîm nhw prawn 'ma. Mae'n siŵr bod gen nhw yn lygad ar y gêm na'n erbyn y dre newid pen wythnos nesa. Mae hwnna fwy pwysig na prawn 'ma iddyn nhw wrth gwrs, ond mae'n gyda tymor gwych y tymor yma Pen y Bont. Yn gwahaniaeth golia, y Seintiau newydd 17 yn well na'r Bala. Felly, gêm gyfartal i Gei Conna. A buddugoliaeth i'r Seintiau newydd yn golygu bod y ddau dîm yn gorffen ar y rifer hafal o bwyntiau ar 77. Y gol nesaf lawr y Mhen y Bont yn bwysig. Dwi'n edrych ar Cei Conna chali, ti'n meddwl bod y bencampwriaeth yn saff. Os di Pen y Bont yn chali, a mae'n gwybod wedyn bod y Seintiau dim dar y blaen y fama. Mae'n mynd i fod yn gnawn nerfus iawn wedyn o flaen Andy Morrison a Craig Harrison. Cwestiwn ydy fi, Andy Morrison yna ty bore nesa. O ie. Chi'n gwybod mwy? Dwi'n gwybod, nes i Brygger ni fod ys tro, falle fydd o'n mynna. Ond, ni fel. Lle fysa fo'n debygol o fynd? Lle fysa fo'n debygol o fynd? Os o'n i'n meddwl, so ni fod, wedi ennill Cwpan Cymru, wedi ennill y gyngrair prynhawn 'ma. Dwi'n nath ennill o tymor dwytha fydd o eisiau ennill y gyngrair ar y cae. Nid o safbwyntiau bob gêm. Felly, ella fydd o eisiau profi hun ar safon uwch yn y gyngrair bêl-droed yn Lloegr efallai. Neu yn yr Alban. Ie, ond o'n i fydd o'n ochelgar am yr hyn ddigwyddodd i Craig Harrison. Yn i di mynd ar Seintiau newydd. Sa chi'n meddwl mor bell ag oedd o'n gallu ac yna nath hi'n gweithio allan iddo fo'n Hartlepool na ddo. Na, dwi'n meddwl bod yna broblem ariannol yn Hartlepool. Dwi'n meddwl o'r calon Craig Harrison i benno nid y penderfyniad gan fod o'r cyffinia yna. Burns ar dacl. Ac wrth gofyn nath Hartlepool ddisgyn o'r gyngrair bêl-droed yn ystod y tymor, diwedd y tymor, a Harrison yn cym drosodd yn yr haf, felly oedd hi'n gyfnod anodd i fynd i mewn i glwb. Kick gornel i'r Seintiau. Gol Ben Clarks yn gwahanu y tîma. Un i ddim yma. Un i ddim hefyd i lawr ym Mhen y Bont. Pen y Bont dim, Cei Conna 1. Fel mae pethau'n sefyll, mae Cei Conna yn bencampwyr. Brobl ar gic gornel. A Lloyd. O dan bwyso mi nath ond dan fanna Harry Lloyd. Dwi'n meddwl bod dim da hi mewn dros y llinell fanna ar y bryd, ond nath o dda dan bwyso. Mae dda gol Colin Kittin yn rhoi y cyfle iddo fo chwarae prynhawn 'ma, cos mae gemau fel 'ma'n gyrru digon o profiad iddo fo. Os yw'n mynd ymlaen efallai am tymor nesaf, cos ti'n gwybod be sy'n gallu digwydd fe welson ni sadwn dwytha efo Lewis Brass cael ei yrwyddi ar y cae yn y gêm erbyn Cei Conna. Felly ti angen gol geidwad arall sy'n gallu camu fyny a gwneud swydd i chdi. Alex Ramsey ar y fainc, y golwr arferol. Ond os na ti'n cael y profiad mewn gema, fydd y rheolwr yn gwybod os nhw'n gallu ymdopi ar safon. Mae Tony Kay Clark yn ei dwy'n ei gosod ti Robles o'r dacl gan Kieran Smith. Ac Mr Griffith. Os na gardi melyn Wel, o'n i'n hefyd, da ni'n mynd i ddeud. Drosad cynta. Ia, na. Gan Kieran Smith. Gath o'r bêl gyntaf falle, mae wedi cymryd y dyn ar yr un pryd. Ryan Brobl lath i lawr. Mae'n just i'w hercian, just i'w air bach o gyngor gan Mr Griffith i Kieran Smith. Mae rai bod wedi gwneud gwaith reit da yn y gema rhwng y ddau tymor yma, nes o'n reit am y bimad gem yn ôl hwnnw. Nesa. Mi gafodd o'i ail frychiad dydd Iau gyda llaw Iwan Arwel Griffith. Ac oedd o fel dichdan ddoe, medda fo. Wedyn deffro bore yma, a mae o'n o reit. Ar y fraich chwith na, medda fo. Da ni goset ar brosed. Mullen. Harrington oedd o'n gryfach na Will Evans
at Ryan Mullen. Brobl at Mariet Masizlevich ar gael. Mi gynnodd i wiriad oddi ar Losana Mendes. Mae'n dafliad i'r Seintia. Seintia's ga mwyafrif o'r meddiant. Dwi'n ar y blaen, peth eistedd yn sy'n dildio, ond wrth nhw'n edrych orffan y tymor ar dan, ond y bas wych. Oedd, ond mi oedd o'n cam sefyll. Dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr bella. Mae'r gol na fel tas fod i llacio chwaraewyr Seintia Newydd yn dydi. Mae yna fwy o ryddid yn ei chwarae nhw bellach. Oes, mae yna, da ni'n gwybod hynna. Ffordd maen nhw'n chwarae. Mae rhaid chdi fod yn drefnus yn amddiffynol yn herbyn nhw. A bod bob un yn chwaraewyr yn gwybod beth di swyddi nhw ar y cae. Yr un munud ti'n colli dy ddyn. Mae chwaraewyr y Seintia mynd i ddarganfod y dyn sbar na. Goset at Kay. Kay. Twyllio Routledge. Goset Venables. Andrew Burns ar gael ar yr ochr gosod yma. Gosod yn ei gosod i. Bale i gyfeiriad Venables. Ond y peniad amddiffynol gan Ryan Harrington ac ymlaen gan Brobl. Sean Smith. Amser i fesur y croesiad at Mendes. Peniad call gan Losana Mendes yn y fan yna. Oedd hi yn bas yn doedd at Smith. Goset. Dan bwysa gan Clark. Kieran Smith. Losana Mendes. Ond ddim yn dod o honni i'r bala. Wel, hyd yma. Seintia'n gwneud beth sy'n rhaid iddyn nhw wneud. Ar y blaen o gol i ddim. Na'r drosedd gan Louis Robles. Ie, droed o baedd yn uchel, ond mi oedd yr amddiffynwr wedi rhaid i ben i lawr yno, a dyddi yma ti'n cael y penderfyniad. Andrew Burns ar gei crydd i gyfeiriad Stevens. Fi gafodd o'i ben i'r Bale. Mi oedd o Nathan Peat oedd o. Mi oedd o ar ei ffordd i lawr yn doedd pan gafodd o'r peniad. Sgoriodd o gol reit debyg wrth dwythad o'n erbyn pen y bont ar y faes tegu di ennill y gêm yno. Mae oedd tymor da i'r bala ers mynd o gyrwydd o'n cefn yn yr ha. O, wir. Pistols. Gafodd y gynnig mynd tymor dwythad, dwi'n meddwl, hefyd, ond nath o benderfynu aros efo'r derwyddon. Mae wedi cam i fyny tymor yma. Gael mae tala. Na chdi, ond mae o'n grin tydi. Mae'n amseru i naid a falle ac amseru i daclo felly. Fel goswn i fanna wan. A sa derwyddon di gallu neud efo fo'r tymor yma. Felly fwyr i ddeg arall yn cefn a fyd. Ffordd mae'r tymor di gorffan iddyn nhw. Harrington! Wants up! Be di penderfyniad y dyfarnwr yn fan hyn. Pa liw ydy'r cerdyn? Cerdyn coch! Mae yna cerdyn coch i Ryan Harrington yn yr Seintia Newydd. Efo llai na 20 munud o'r gêm wedi chwarae. I lawr i 10 dyn. Camgymeriad gan Ryan Harrington. Wel, penderfyniad mawr gan y dyfarnwr. Ia, bas yn ôl teg at Paul Harrison ydi fod, ond oedd hi'n llac a mae'n glir bod o'n tynnu Kieran Smith yn ôl ac ar ôl be welson ni sadwn dwytha efo'r un Lewis Brass o hwnna tipyn fwy clir i Iwan Arwel Griffith wneud y penderfyniad a y penderfyniad cywir trwy oedd yn glir am y gol ac mae hwnna wedi gos ni Venables, da ni'n gwybod i ansawdd o ar safon sgan o fo o'r pellter yma. Dwi'n rhaid mwy o halan i'r briw efallai. Mae'n prawf go iawn. Venables yn camu fyny Venables. Hwnna'n codi. O'r funud y gadawodd o'i droed o. Mi fydd o'n siomedig a chi'n gweld yna. Ddiddorol yn gweld be wneud Anthony Limbrick. Ydy o'n dod â Blaine Hudson ymlaen. Dod efallai sy'n gallu dod â Leo Smith ymlaen a gweithio Ben Clark i'r safle cefnwr de. Dwi'n meddwl na Clark sy'n wedi mynd i'r parth yna ar hyn o bryd. Felly mae'n dod yn ddiddorol os ydw mynd i... Ac fydd yn golled Ben Clark o ganol y cae na ffordd mae di fod yn chwarae
diwedd y tymor yma. 20 munud union o'r gêm wedi mynd Seintiau Newydd ar y blaen o gol i ddim, ond mae'n 70 munud y weddill efo 10-1 ar y fainc. Mae yna amddiffynwyr sef Blaine Hudson, a mae gen nhw hefyd Tom Holland yng nghanol y cae fysa'n gallu dod ymlaen. Ond oedd hwnna'n ail waith i Robles neu unio'r un challenge. Ac oedd hwnna ddim o'r frwnt gweld yr ail chwarae. O'r gynta. Yn nid ydyn nhw'n chwithio chwarae'n erbyn 10-1. Yndi, mae. Dwi'n cofio ni chwarae yn ysgol yn Cymru Lloegr, oedden ni lawr i 10-1 ar ôl. Rwy'n debyg ond oedden ni fydd gol i fyny, ond wnaethon ni gael siop a wnaethon ni lawr i 9-1 am 10 munud. Dwi'n eich dal gyda nhw. Felly mae eich bach yn haws, mae'n rhy fwy o bwysau ar y tîm sef yn ar 10, cos mae'n gwybod bod nhw'n gwneud un o fantais. Ond ti'n weithio di'r tîma ddim yn gwneud mantais o'r dyn ychwanegol na. Wel, sef be ddigwyddodd yn y gêm yma yn ebyn Caernarfon ynddo? Dros Caernarfon lawr i 10, wedyn i lawr i 9, ynddo? Do. Felly mae'n ffordd i fi rwan gol, mae'n un blaenwr sy'n gan y Seintiau Newydd, efallai bod un o'r amddiffynwyr canol yn camu mewn i ganol y cae. Limbrick yn falch bod nhw wedi sgorio mor fuan felly yn byddan. O bydd, fel ti di sôn Bryn, nifer o lechen i lan, mae Paul Harrison wedi cael y tymor yma, felly maen nhw'n gallu amddiffyn pam angan. Ac os yw'n fi Colin Kitty gobeithio wan. Fydd o'n gobeithio bod yna gyfla i ennill y gêm rwan. Gan nhw Henry Jones ar y fainc, Steve Leslie a Liam Davies gallu cael ei argraff. Ac rhyw wen fach slei yn fanna gan Colin Caton. Mae fa bod i gael tymor da i'r ymwythig i fynd nath o'n i di eisiau cyntaf adran cyntaf rhyw fus yn ôl. Charlie Caton. Colin yn riant balch iawn. Wnaethon ni agosau at hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Y gol yna gan Ben Clark wedi 9 munud. Yn rhoi y Seintiau ar y blaen, ond yna wedi 19 munud y Ryan Harrington yn cael ei hel o'r cae. Mae'r Seintiau i lawr i 10-1. Mae cae y siop fydden nhw. Parhau yn gol i ddim i Gei Conna i lawr ym Mhen y Bont gyda llaw. Stevens gwahodd Sean Smith, ond Ben Clark fel o Mark yn deud wedi symud i safle y cefnwr dde na rwan. Ie, fe o'n gyffyrddus yn rwla dod o'r chwarae cefnwr chwith, cefnwr 10 canol cae. Ac efallai hynna'n i erbyn o i gael trosglwyddiad. Am bod yn chwarae y reolau mewn un safle. Sean Smith. Will Evans. I dwyllodd o Ben Clark. Clark yn glio'r bel yn hytrach na'r dyn yn y fan yna. Mae'r chwarae i gyd yn hanner y Seintiau. Fel fysa chi'n disgwyl ers i Ryan Harrington weld y cerdyn coch. Ti'n gweld o'n mae Robles jyst yn disgyn tu ôl i'r bel. Dwi'n mynd yn ei llawer o waith. Mae'n trio gwthio y 4 yn y cefn a 4 yn y cae, gosach ato fo i gau y bwlch, ond mae angen i'r bala wan neud y cae mor fawr a fedrith nhw, mor llydan a fedrith nhw, a ceisio agor y bwlcha a ceisio blino chwaraewyr y Seintiau Newydd. Efallai bod chdi gan ei 5 peili ddim di helpu hefyd o Seintiau wrth gwrs, bod nhw'n fwy o chwaraewyr ar y cae. Will Evans, mi oedd o'n cam sefyll. Jyst yr edrychiad gan Mr Griffith ar dyfanwr cynorthwyol ar yr ochr gosa. Matthew Jones wedi rhoi Aberystwyth ar y blaen. Dre Newydd dim, Aberystwyth 1, Met Caerdydd 1, y Flint dim, ond y gol bwysig ydy'r un gan George Horan i Gei Conna. Pen y Bont dim, Gei Conna 1. Ac 1 i ddim yma hefyd ar neuad y parc. Gol Ben Clark o gol i ddim wedi 9 munud. Mae Hwlffordd ar y blaen
O gol i ddim yn erbyn Derwyddon. Felly goliau. Ym mhob gêm ag eithrio y Bari yn erbyn Caernarfon. Dani Gossett. Y hogyn o ochra Caernarfon. Smith yn ôl at Gossett. Tony Kay. Ti'n clywed y floedd o'r gwylod neu symud y bel yn gyflymach oherwydd pan mae'r seintiau di setio Mendes. pan mae'r seintiau di setlo a di setio hynna'n bod nhw fel dau wal o bedwar so mae'n anodd cael ffordd drwad felly mae angen symud y bel yn gyflymach i dynnu nhw o un ochr y cae i'r llall. Kieran Smith. Andrew Burns. Dyddiad gan Marriott. Ond mae'r ail bel na'n disgyn i chwaraewyr y Bala. Ar gyd i ben y bont. Mae Costa Georgievski wedi gorfod gadael y cae. Gynta'r restr fer chwaraewr y mis. Gergyd efallai cyn y gêm ail gyfle'r penwythnos nesaf yn erbyn y Dre Newydd. Anthony Stevens yn safle'r asgellwr chwith. Ac i ddangos fwriad y Bala. Sean Smith. Kay. Digon ar meddiant o'n y Bala Bryn. O, hyfryd gan Venables. Bron a chanfod rediad gan Will Smith. Sislovic. Yndi. Burns, Mendes, Venables, Gossett. Yn ôl at Venables o symudiad hyfryd. Burns yr creisiad at yr ochr bella. Just y tu hwnt i Will Evans. Dyma Lasana Mendes. Mendes yn ôl i mewn, peniad allan, disgyn i Kieran Smith. Nawn ni gafodd o afal ar hwnna, Kieran Smith, ond methu chyfeirio hi ar y targed. Yn groesiad dwi i chi mewn gan Burns ac sat o Venables oedd yn dod i mewn. Ond o ddau yn un ar y postyn pella hefyd ac dwi'n gweld oedd Venables yn jyst chydig bach meddwl am oddfad o'r wrthioni ond wedyn y foli gan Smith o hwnna'n ei fler ond mae dipyn gwell gan y Bala dechrau cael fwy o fuddiant a mae'n angen cael gol sy'n Anthony Stevens lawr yr asgell ochr bella i'r cae yna y foli gan fwy amser am y feddwl o fanna fo'r foli na o nhw'n dechrau rwan lledu y chwarae a gwneud y cae yn Llydan sy'n gallu agor bylcha ond yn sbio ar amddiffyn pedwar amddiffyn y Seintiau Newydd yn yr ymosodiad cyn hwnna ac oedd y pedwar y fewn 10 llath o'i gilydd felly dyna faint anodd mae'r Seintiau'n gwneud i'r Bala yn drwy canol. Evans, mae Sean Smith ar wyb i lawr yr ochr bella a mae hwnna di'r rhedeg allan. Fysa'r Seintiau, maen nhw'n broffesiynol wrth gwrs, fysa Anthony Limbrick yn ymarfer sefyllfa debyg i hon lle mae 10 yn chwarae yn erbyn 11. Efallai sa ti fyny 10 yn erbyn 11 ond efallai gynnwch chi atho 7 yn erbyn 8 neu 6 yn erbyn 7 yn y sesiynau ymarfer a efallai jyst am gyfnod yr 1 chwarter awr 20 munud jyst i roi weithiau ti'n mynd i gema lle ti'n un arall lle ti'n edrych ti'n gol i fyny ond ti'n mynd cael sgorio'r gol nesa ti'n gorau cadw'r meddiant ac ti'n gwybod mae yna wedyn ni pan ti'n mynd i 50 munud ola y gêm ti'n angen cadw'r meddiant mor hir a fedri di ac nad yw'r tîm arall gael y bel a fydden nhw'n neud y fath efo pan nhw i dyn i lawr jyst nid sesiynau cyflym yn rhyw chwarter awr 20 munud o oedd 7 yn erbyn 8 yn erbyn 9 falle dibynnu ar nifer y chwaraewyr sy'n ganddo nhw ar gael ond bydd fydden nhw'n gwneud sesiynau ond faint o aml maen nhw'n gwneud hynna sy'n gwestiwn arall. Mae'r gol gynna na i Ben Clark yn allweddol bellach yn dri. Gol wedi 9 munud. A mae gen y Seintiau rhywbeth i'w amddiffyn efo 10 dyn. Sa'n dipyn gwahanol tasa'r gol na heb fynd i fewn. Kay. Eto mae yna erwa o le gan Burns i fesur y creisiad na. Mae'n cael llawer gormod o le gan Marriott. Burns. Mendes o'i flaen o. Kay rownd y gornel at Dani Gossett. Gossett.
Dan bwysau gan John Routledge. Routledge, dal I dir. Dwi'n ergyd i'w ben yn y fan yna. Gath ryw slap dwi'n credu yn y fan yna. Bale yn gwiro. Oddi ar Sislovic. Jyst i'w ergyd i'r llygad yn y fan yna John Routledge. Ddim bwriadol, di cwestiwn. Fi a iar o man. Sean Smith. Jamie Millen y ddau. Dawnsio. Dyma Kieran Smith. Smith. O mi adlamodd hi'n anffodus. Oedd o'n mynd i'r gydio. Mi gymodd hi ryw adlamiad anffodus yn y fan yna I Kieran Smith. Do, bas oedd allan ni. So wedi sodli honna i'r chwith I Will Evans oedd o'n mewn. Ond oedd y weledigaeth yn gano. 10 munud. Wedi oroesi gan y Seintiau hefo 10-1, ond Mendes yn ei ennill i'n ôl yn hawdd gan Sislovic. Ac yna brobl ar bwysa'r goset Venables. Sean Smith. Tony Kay ar gael. Sean Smith. So'n llawer opsiynau i'r chwith, ond mae angen cael unrhyw y gêm fwy llydan. A Kieran Smith yn gofyn am... So'n gofyn am opsiynau. A dyna falla, sef ti'n mysynnu sa Henry Jones oedd ymlaen. I roed y lled na, a mewn jyst wedi hongian allan ar yr asgell. Lasana Mendes. Bel rwnd y gornel at Danny Gossett. Dyma Andrew Burns. Droed chwith y tro hwn i'r ei prawf ar Harrison, ond hel falan fan yna I Paul Harrison cyffyrddus i'r golwr. Mae Weld O'Neill. Andrew Burns. Dim ond I bumed, dechrau 5 gêm y tymor hwn Burns. Ti'n gwybod dyma'r dad y llynydd. Ac dwi'n wedi chwarae llawer tymor yma. Naddo. Mae Colin Caton wedi bod yn chwarae fel Ryan Price ac Ollie Shannon yn safle'r cefnwr dde yna. Yna chi'r sefyllfa fel ag yma hi ar hyn o bryd. Hitha newid roi hanner awr wedi 12 ar ddydd Sadwrn. Pen-y-bont dim, George Horan a Cey Conna 1 di sgôr ar Barc Jenner rhwng y Bari a Chynarfon. Hwlffordd 1 derwyddon Cefn dim. Met Caerdydd ar y blaen o gol I ddim yn erbyn y Flint. Gol Matthew Jones. Ac Aberystwyth ar y blaen ar Barc Leddam. Dre newydd dim Aberystwyth 1. Wrth gwrs penwythnos nesa. Pen-y-bont yn wynebu y Dre newydd. A'r Bari yn croesawu Cynarfon yn y gema ail gyfle yn uwch gyngrau'r Cymru. Bel I gyfeiriad Will Evans. Mullen. Mor llawer o bel, ond yn waith amddiffynol I wneud iddo fo wan. Tony Kay. Stevens, pawb ag eithrio. Harry Lloyd, golwr y bala yn hanner y Seintia o'r cae. Seintia lawr I 10-1, cofiwch. Ryan Harrington. Cerdyn coch. Bale yn tasgu at Kieran Smith. Smith allo greu lle am yr ergyd, ond mi driodd o fynd heibio Routledge a Keston Davies, ond dim yn dod ohoni. Ia, cael ffodus fan ar Bale yn disgyn iddo yn y Cwrt Cosby, cisio fynd I mewn, ond ath Routledge yn dda, di gweld y perig. Ac dod yna, ia, dennill y meddiant i'r Seintia. Kieran Smith, gweld tipyn mwy o'r Bale wan, ers i'r Seintia lawr I 10-1. A dyna mae John Routledge yn ei wneud i'r Seintia, gwneud y gwaith caib ar haw na yng nghanol y cae, de, hynny Didier Deschamps I Zinedine Zidane blynyddoedd yn ôl, ynddo. Ia, mae jyst eistedd flaen y 4 yn y cefn, a mae'n galluogi wedyn I fel arfer I rywun fatha Brobl a Clark wneud yn fwy o'r gwaith ymosod, ond ia, mae o'n gwneud, mae'n gweld, mae di chwarae yn y cefn hefyd sy'n gweld y perig, felly fwrdd y bydd gyntaf ni feddwl o reit, a mae'n darllen y gêm o dda. Venables, creu lle am yr ergyd Venables! Gweld y gol, greddf y blaenwr Chris Venables. Ia, falle, wedi troi, ddim teipio I Astols, braidd yn ei hawdd, ond gath ei baglu, a dyna falle wedi gydbwysedd o ddim
y gorau fanna pan oedd yn ceisio gael ei ergyd ar y targed. Sa wedi gorfod yn ergyd da i Giro Harrison o fanna. Sa Harrison di chael i'w dwi'n mynd am at y ar y targed yn bysa. Bysa yn y gornel fe i'r golwr bysa sa wedi chael ei. Oedd dwi'n meddwl jyst yn deifio jyst i warchod tu allan. Brobl. I dwyllo gan Mendes. Dyma Tony Kay. Hen ben yng nghanol y cae. Un o'r 5 newid gan Colin Caton y pnawn 'ma. Burns. Sislic. Chydig iawn. Da ni di sôn am Sislic yn yr hanner cyntaf yma. Ond ers y cerdyn coch na wedi 19 munud, mae swyddi chwaraewyr y Seintiau Newydd wedi newid. Mae'r swydd ysgrifiad wedi cael ei altro'n do. 10 munud i fynd yn yr egwyl. Ia, hir am byd ti'n mynd. A bod chi'n gallu signo'r pwysau na ar ôl chdi'n lawr i 10 dyn. O gor am byd ydio i'r tîm efo 10. Wedyn, maen nhw wedi cael ei 4. Dau fanc o 4 ganddyn nhw. Ond mae rhaid i'r bala gadw'r meddiant yn well a fod y fwy pwyllog ar bel. Pidio gisio gor chwarae yn sydyn. O, mae yna 10 munud o'r hanner cyntaf. Mae gen nhw'n yr ail hanner i gyd yn ei gyfanrwydd yn does i chwarae yn erbyn 10 dyn. A fel oeddech chi'n deud, mae'r lledu'r chwarae symud y bel o'r naill ochr i'r llall. Dyna fydd y gorchymyn gan Colin Caton am wni. Dwi'n meddwl bod gynnu fo chwaraewyr, sgynnu fo masgellwyr ar hyn o bryd allan ar y cae sy'n gwneud hynna. Gen o Kieran Smith gynnu un o chwarae Mendes, ond dyn nhw'n falle bod chdi angen blaenwr arall efo Venables. Wel, yr unig opsiwn sgynnych chi mewn gwirionedd, ydych chi di enwi o'n barod, sef Henry Jones, dydy Jack McCarthy ar y fainc. Ac o ran opsiynau ymosodol, mae Colin Caton yn eitha cyfyngedig yn hynny o beth. Ydy beth o'n gallu neud, o'n gallu gwthio Kieran Smith i'r ochr dde, Henry Jones i'r ochr chwith. A wedyn, tos a Will Evans yn gallu mynd yn bartner i Chris Venables yn y llun y llaen, felly mae'n mynd 4 yn y llun y llaen wedyn, a dyna sy'n angen, ac efallai mae Steve Leslie'n dod ymlaen, cos mae gynnu fo, o'n gallu pigo pas allan o ganol y cae, a so fo Anthony Kay wedyn yn gallu rholi ganol y cae na. Ond dyma gyfle gwirioneddol i'r Seintiau. Lawr i 10 dyn, cicia gosod yn hanner y bala a chic gornel gan Brobl. Mae Astles i fyny na. Yr peniad allan ar cliriad gan Kieran Smith. Ac yna ymlaen gan Danny Gossett. Dyma yna gyfle fan hyn. Kieran Smith, mae Mendes ar yr ochr bella, mae Chris Venables ar yr ochr gosa. Mae amddiffyn y Seintiau wedi ymestyn. Venables fydd o'n siomedig efo hynna. Robles mi nath o'n gampus yn do yn y fan yna. Gossett, gynta'n ennill gig gornel, felly gig gornel o'r naill ben yn arwain at gig gornel y pen arall i'r cae. Ia, falle o'r penderfyd anghywir gan Smith yn fanna, dyle fod yn dallan i Mendes a galluogi Venables sy'n di'r Cwrt Cosby. Doedd oedd Venables yn raffu'r chwarae lawr gorfod, ond nath wrth gwrs Robles yn dda i ddod yn ôl. Ond efallai fydd gyda Harrington oedd ar y cae rwan, wedi golli taldra yng nghanol y Cwrt Cosby yma. Gig gornel, wan, Danny Gossett sydd wedi dod draw i'r gornel dde. Mi wirydd hon am allan am hynny o. Mi lithrodd wrth i chymryd ti. Yr cyfle wedi mynd yn y fan yna i roi pwysau ar amddiffyn y Seintiau Newydd. Ie, oedd yn hawl i Harrison wedyn doedd, ond fydd Gossett yn mynd apus na Colin Caton chwaith efo'r ansawdd o'r gig gornel yna. Chydig os 6 munud o'r hanner cynta yn weddill. Gol Ben Clark wedi 9 munud. Symudiad hyfryd gan y Seintiau yn hollti amddiffyn y bala. Mi gafodd nhw dal yn sgwar yn do ar gyfer y gol yna. Do, ond eich di'r clod i Ben Clark o'r rediad o ganol y cae neu dwi'n bigo fe i fyny a nath i amseru'n berffaith a gorffan yn glinigol. Bala yn pwyso unwaith eto. Kay symud y bel o'r ochr dde i'r ochr chwith. Venables ar ymyl y cwrt. Mae Evans yna. Gofyn amdani Will Evans. Yn tan enw chydig iawn, da ni wedi sôn dan y fo yn yr hanner cyntaf yma. Stevens, Mendes a Venables yn galw amdani hi. Astles. Na'r peniad amddiffynol ni oedd Venables a Mendes yn disgwyl y tu ôl iddo fo. Kay. Chwch y lles gyn Tony Kay yn y fan hyn.
Unwaith eto gan Venables. O, na wthiad yn fan yna. Mae'n disgyn i Evans. Stevens am y tro cynta. Mendes i fyny amdani. Dyma Burns. Yn bwysau gan Sislovic. Pete. Lle mae'r amddiffynwyr canol. Maen nhw hanner ffordd tu fewn i hanner y seintia. Smith. Sean Smith. Mynd heibio Mullins. O, mi nath Mullen yn dda fan yna. Mi roddodd i gorff rhwng Smith a'r bêl. Gwaith da gan Jamie Mullen. Ie, gwaith amddiffynol da gan y seintia. Ac, wrth gwrs, diddorol. Sy'n gallu gweld y groesiad yn unwaith eto i'r post dim pella os o'n awthiad, ond mae y seintia yn amddiffyn yn ddyfnach rwan yndi, ond maen nhw'n dal yn gadarn. Gawn ni weld y digwyddiad. O, na wthiad, fel ydych chi'n awgrym wthiad efallai Mark gan Ben Clark. Oedd hi'n groesiad da gan Anthony Kate ag at y post dim pella na. Ond... Nath o droi gefn, do? Do, oedd hi'n anodd gweld o'n at Davies ta Clark oedd o. Yn tynnu Venables i lawr, ond efallai fod y penderfyniad cywir wedi wneud o'n llawer ar bala yn sgrichen am Gigor Smotyn. Mae'n dal i dywall y glaw yma gyda llaw. Tydi hi ddim wedi stopio o'r gic gynta. Hynny'n golygu wrth gwrs bod y cae yn mynd i fod yn eitha cyflym yn tydi. Marriott. Mae Cia yma yn gallu fod yn sych ar dywydd braf, a mae'r bêl yn symud yn bach arafach na fysau efo'r cae. Tipyn o law arno fo, mae'n siwtio chwarae seintia fel Anthony Limbrick yn deud cyn y gêm ffach di Bryn bod oedd y falch bod ti'n bwrw. Ni mewn i'r 5 munud ola. Derfyn yr hanner cyntaf fel mae pethau yn sefyll yn uwch gyngred Cymru. Mae'r tîm cartra yn mynd i foddi wrth ymyl y lan. Cei Conna ar y blaen o gol i ddim. George Horan ar gol. Ym Mhenabont dim Cei Conna 1 wrth i Stevens o camgymeriad gan Harry Lloyd. Ac, wel, dim be oedd y balau angen. Ac yn fwy amser nag oedd o feddwl dwi'n gwybod o Mullen o'r ei pwysar na fo. Efallai bod na ddim ar ei droed gryfa fo. Ond os ydy Cei Conna am ennill y bencampwriaeth, ac bod ti'n aros fel mai, ddim braf gweld na George Horan sy'n sgorio'r gol i ennill y gyngor ar iddyn nhw. Mae di'r nifer o dymhorau iddyn nhw. Dwi'n cofio dyna pan oedd adal Wrexham, oedd y gyfnod yn rhyl wrth gwrs, ond yn ôl i Cei Conna wedyn ar ôl bod yn gair, ac mae wedi bod yn chwaraewr allweddol i Cei Conna. So dwi wedi gallu Andy Morris yn gymryd yr awyna. Chi'n clywed Colin Caton yn brygawthan o dan o'n i. Mi gymodd y seintia oriau i gyrraedd fan hyn rwan. Marriott, dyna ddim brys o gwbl arno fo. Marriott, ond mae honna'n un dda at yr ochr bella. Dyna neb yna, pawb i ddod at y postyn gosa, a doedd hi ddim yn un dda. Na, gwaith, ond efallai sy'n gynt i ddyn ychwanegol, efallai sy'n rwy'n di dod ar y postyn pella na, ond fe Marriott yn siomedig efo ansodd y gig gornel na. Ond efallai dylai wedi chwipio hwnna dan y trawst i roi pwysau ar y golwr. Danny Gossett. Munud a hanner o'r 45. Da ni'n clywed y bydd na 2 funud yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Naill ymgydleddwr na'r llall wedi bod ar y cae. Dyma Anthony Stevens, Will Evans, mae Kieran Smith yn y canol, mae Venables yna hefyd. O, siomedig. Will Evans. I Ben yn ei ddwylon fan yna, ddo'n gwybod bod hwnna'n gyfle i gael creisiad i fewn at Venables a Mendes. Ie, mae Seintia mynd i wastraffu amser. Mae'n gwneud hynna pan maen nhw ar y blaen. Anyway, ond drwan pan maen nhw lawr i 10-1. Maen nhw eisiau cael ei gwynt yn ôl atan. Fel nath nhw'r gig gornel cymryd i amser. Dim brys yn nhw ar y blaen. Cei Conna ar y blaen hefyd ym Mhenabont. Wrth gwrs, sy'n fydda gol i lawr ym Mhenabont. A newid pob dim, newid popeth. Y gol yn Mhenabont yn cyffroi pethau well. Bysa. Bysa. Bysa, heb os.
Caernarfon ar y blaen ar Barc Jenner, y Bari dim Caernarfon 1, felly yna golia am hob un o gema amser cinio yma yn uwch gyngrau'r Cymru, Sean Smith. Os Caernarfon well yn nhw'n eil sadw nesaf, neu penwythnos nesaf na penwythnos yma neu yn y Bari, dwi'n meddwl. Honna fydd y gêm y penwythnos nesaf, de. Ail chwarae o'r gêm heddiw yma, y Bari gartra yn erbyn Caernarfon. Yn y bont gartra yn erbyn y Dre Newydd. Yna gadarnhau, byna 2 funud. Mr John Jones, y 4 swyddog. Gadarnhau, byna 2 funud yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf yma. Ie, fe sy'n falch, wedi mewn ar y blaen. Wrth gwrs, wedi gyfod i chwarae dros hanner yr hanner yma, efo 10-1. Smith. Will Evans. Sgoriwr y gol Ben Clark at Louis Robles llithro. Clark wedi parhau a'i reidad o'r rheolaeth hyfryd gan Clark, ond angen y cymorth, mae'r ben ei hun braidd. Routledge. Clark. Call. Just yn gwiro'r bel oddi ar Will Evans ac yn ennill y tafliad. Just yn mynd i gymryd i amser wrth i ni agosau at y funud ola un yma a'i gol o, sydd yn gwahanu'r tîma. Tîm Limbrick yn hapus Bryn. Hwna ar y blaen. Fedar am dadla fo'r penderfyniad yn ddawr i 10-1. Hanner amser i lawr ym Mhen y Bont. Mhen y Bont ddim. Ceic honna 1. Ceic honna yn bencampwyr am yr ail dymor yn olynol fel y pethau'r hyn o bryd. Dwi'n meddwl oedd yn meddwl tipyn i Ceic honna llynedd. Oedd yn meddwl tipyn mwy tymor yma gobon bennill ar y cae. Ac hefyd, y banter oedd yn mynd ymlaen ar Twitter ynglŷn efo Mike Harris, a felly gael nhw'n mewn campwyr plastig, felly bydd yna'n golygu tipyn mwy i Ceic honna tymor yma sy'n llyth o'r bencampwriaeth. Goset. Lasana Mendes. Venables. Cisio chwarae Danny Goset i fewn o gyda Chris Marriott. Di gweld y perig, cliriad gan Harrison. Yn yr eiliad y dyfarn yn edrych ar i oriawr. Chwiba Nola yn cael ei chwythu ar derfyn yr hanner cynta yma yn neuadd y parc a'r gol yna. Wedi 9 munud gan Ben Clark. Pas hyfryd drwad, mi ath o rownd y golwr i roed tîm Anthony Limbrick ar y blaen, ond maen nhw lawr i 10-1. Ryan Harrington yn gweld y cerdyn coch wedi 19 munud. Sefyllfa yma ar yr egwyl yn neuadd y parc ydy y Seintiau Newydd 1 y Bala dim. Fyddwn ni nôl ar gyfer yr ail hanner, ond yn y cyfamser piciwch draw i S4C i gael y dadansoddi o'r gêm i lawr rhwng Pen y Bont a Cheic honna.
Croes yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner yma ar neuadd y parc. Dim newidiadau ar yr egwyl yn y naill dîm na'r llall. Cynthia ar y blaen o gôl i ddim. Gôl Ben Clark. Wedi 9 munud yn gwahanu'r tîma. Mae'r Cynthia yn mynd chwarae yr ail hanner yma. Efo 10 dyn ar ôl i Ryan Harrington. Weld y cerdyn coch ar ôl 19 munud. Dim dadlo o gwbl gyda llaw ar drafodaeth ar yr egwyl. I fod o'n benderfyniad cywir. Dyma ni, Mr Iwan Arwel Griffith yn ail gychwyn pethau. Syndod, Marc, bod na ddim newid yn y naill dîm ar llall? Olles ar bala, dyn ni newidiadau. Cynthia, nath nhw'n mithin y ddad o efo 10 dyn. Am beth, 7 munud ar 20. Felly, o'n i'n meddwl, efallai bala di dod â Henry Jones ymlaen, ond efallai i ryw 10 munud arall. Ti'n bod cyn i weld sy'n ei dîm yn ymdopi ar ddechrau'r ail hanner yma cyn neud newid efallai. Cyn bwysicach y gôl. Ben Clark yn bwysicach efallai mae gôl George Horan o fewn y 5 munud cynta i Gei Conna Pen-y-bont dim Gei Conna 1, ond wrth gwrs mi fydd y gôl i Pen-y-bont yn y fan yna yn newid yr hafaliad yn llwyr. Ar hyn o bryd fel mae pethau yna ddim dathlu yma ar ddiwedd y gêm yn neuadd y parc, a Cei Conna fydd yn cael ei coroni'n bencampwyr am yr ail dymor yn ôl. Nifer o boteli champagne yn dy wast yma lle Bryn. Ni'n gweld nhw cyn lawr grisiau yma. Oedd mi o'na cool box yn cael ei baratoi o dan ni efo ryw boteli'n clincian yn nhw. Ti'n gweld yn y wast. Fysa, ryw botel yr un yn un ddadrab sa. Fysa Gwyn Derfel yn myndio. Wel ie. Dwi'n gwneud bod y dlws lawr am Pen-y-bont. Mariet ar crisiad. Stevens yn i'w chwifio i droed chwith ati hi. Sean Smith. Ail i Aberystwyth yn erbyn y Dre Newydd. Y Dre Newydd dim Aberystwyth 2 ar Dre Newydd, sy'n ni'n feddwl, Marc, wedi rhoi gorffwys i nifer o chwaraewyr cyn y gêm yn yr gêm ail gyfle'r penwythnos nesaf. Mi fydden nhw oddi cartre ym Mhen-y-bont. Do, dwi'n meddwl edrych ar ei tîm nhw, mae'n nifer o newidiadau prynhawn ma, ond ti dal i sio momentum wrth gwrs i fynd i'r gema yna. Dwi'n cofio, oedd y golli sodwys a fyda? Do, mi nath nhw. Ie, so nath o ar dan ar ddechrau'r ail hanner o tymor, wedyn ar ôl yn mwyn ei lai sefydlogi lle yn y gema ail gyfla. Wedyn ni newidiadau i'r tîm, ac weithiau ti'n colli momentum. Yma, ti'n Pen-y-bont. Hefyd, ti'n gwybod, mae'n anodd gweld pwy sy'n mynd ennill y gêm ail gyfla na tymor yma. Cos am un tîm yn mynd i mewn efo momentum. Pen-y-bont golli isos dwytha hefyd do. Dro'n colli eto pnawn yma. Barim di cael ail hanner o tymor da na di. Gynarfon ar y blaen, wrth gwrs yn erbyn y Bari, ond dwi'n meddwl bod y Bari dyn ni'n newidiadau hefyd. Dyn ni'n eisiau dangos gormod
Wedi yn y gêm yna lawr ar Barc Jenner. Ac ar hyn o bryd, Caernarfon di'r unig dîm o'r 4 fydd yn y gêm ail gyfle penthos nesaf sydd yn ennill. Mae'r drosed ar Ben Clark, felly cic osod i'r Seintia. Ac yn allan nhw manteisio o'r fan hyn. Tri munud o'r ail hanner wedi chwarae. Mae Astles a Ceston Davies i fyny o'r cefn. Mae Robles yna'n disgwyl am y bel i mewn. A hwnna wedyn, be ddigwyddodd fan'na, gafodd o'i dynnu lawr. O dyna maen nhw'n hawlio. Nathan Peat a Ceston Davies. Ond mi edrychon nhw ar Mr Griffith. Alla 6-1 hannar dwsin ar llall bryd. Rai mor ddrwg ei gilydd efalla. Penderfyniad. Ydych chi wedi gweld nhw'n cael ei rhoi, Marc? Do, da ni wedi, do. Gafodd y Seintia yma, un yma. Caernarfon, do. Do. Mae Greg Draper yn ei methu hi wedyn, wrth gwrs. Mendes. Lle gan Kieran Smith. Smith. Yn ôl at Llatana Mendes. Mendes. Na ryw fymryn o le cyn i Chris Marriott gair drws yn glep arno fo. Dyma Sean Smith. Bale yn tasgu allan at Andrew Burns. Siomedig gan Andrew Burns. Blair a Dyle Mendes yn dallan i chwith yn gyflymach. Yna nath o, lle mynd bod braidd yn hunanol. Wedyn, ond dyna ni, Nathan Peat fodd yn ei chanol i yn y cwrt Cosby. Yn y gweld yma, mae i frichio fe, Monac i Corsmotyn. Mae Llisgo Ceston Davies i'r llawr o fanna. Dwi'n meddwl bod dyfarnwr wedi cael y penderfyniad yna yn hollol anghywir. Harrison. Mae'r cliriad Burns. Eisiau gosod i Chris Venables. A Kieran Smith. Rosanna Mendes ar gael. Will Evans yn cam sefyll. Symudiad da, ond Will Evans hannar llathan efalla yn cam sefyll. Wayne Jones di sgorio trydydd i Aberystwyth. Dre newydd dim, Aberystwyth tair. Mae wedi cael diwad tymor da Wayne Jones, mae wedi bod yn isgogolia. Ond dwi'n meddwl bod Aberystwyth i misio gorffan yn y ddau safle isa na'r Flint. Dwi'n siarad efo Gavin a siarad efo Neil Gibson yn dweud, da ni'n misio gorffan ac aros i fyny gan bod nhw'n neb arall yn llawr. Mae Flint ar ei holi yn met o gol i ddim gol Chris Baker ac y Flint sydd yn ail o'r gwylod fel mae pethau ar hyn o bryd. Derwyddon Cefn yn mynd i orffen ar y gwylod. Ar ôl diwedd fel sopor i'w tymor nhw. Goset. Syni na mond un gol mewn dildio oedd yma. 5-6-7 yn gema dwytha. Do. 7 i ddim, 2-6 i ddim yn do. Mae'n sy'n nifer o'r gema yna sy'n gael diwedd o tymor. Goset. Burns fel cafodd o'n yr hanner cynta'n cael gymaint o le, ond yna ar y crisiad ar y diwedd ddim yn ddigon cywir. Mullen. Routledge yn ôl at Marriott. Di derwyddon di penodi reolwr eto? Na ddo, Jason Stackis yna dros dro yn de. O'n i'n meddwl bod nhw'n gorfod penodi, mae'n gorfod deud y gymdeithas o'r reolwr efo'n 2 fis i Bruno adael beth, nid fydd. Dyna di canllawia'r y gyngrair lle. Ia, y system drwyddeda, felly os na bod nhw'n deud wrth y gymdeithas na Jason Stack i'r reolwr am y tro, bod i'r reolwr a bod nhw'n neud penodiad arall, bod nhw'n neud penodiad wedyn yn ystod yr ha. Brobl. Robles. I'r ffala i chlir. Edrych ar y tabl, Mark, sôn am Derwyddon Cefn o golli heddiw. Fydden nhw'n gorffen y tymor ar 16 pwynt. Aberystwyth 3 pwynt arall heddiw. Fydden nhw ar 33, sef dwbl a mwy y pwyntiau sydd gen y Derwyddon ar y gwylod. Ia, mae'n siomedig gweld hynna dydy. Dwi'n meddwl yn ennill gen cynta ar ôl i'r gyngrair holli. Wedyn o'r bron
So fyna draws newid mawr yn y clwb yna yn ystod yr has yn i fel. So chi beth yn deud bod gen y Seintiau Newydd 10 dyn gyda llaw yn fan hyn ar hyn o bryd? Dim ar ddechrau ar ail hanner, maen nhw wedi cael llawer o'r meddiant a maen nhw'n yn ymosod tipyn mwy rwan. Felly bod nhw'n gwybod bod Cei Conor ar y blaen a bod nhw'n jyst yn ymlacio a mwynhau y gêm pro yma. Sislovich, dyna'r ail. Dyna chi sut i orffen symudiad. Adrian Sislovich i 8fed gôl y tymor hwn. A mae'r 10 dyn wedi ymestyn i mantais yn erbyn y bala. Seintiau Newydd 2 y bala dim. Ie, dim gobaith i'r golwr. Ond eto Ben Clark yn ei chanol i bas o iawn i gan y cae, wedyn brobl allan i Sislovich. Burns ddim yn gael lawr i gan cyflym. Ac fel ti fod yr ergyd ar draws wyneb y gôl. Ac os ti'n di mewn ar y postyn pethau gwych. Ac dyna nath i. A dim gobaith i'r golwr y tro yma. O hwnna yn berffaith i gornel isa ar hwyd. Ond Burns efo yna, mae o'n oedi. Ti'n gweld o'n oedi efo yna. Dylia efo gau lawr llathan yn gyflymach. A saf o'n cae wedyn yr ergyd na lawr. Ond yn dweud oedd am chydig ileda'n gynt bod Seintiau wedi dechrau ar ei hanner yma yn dda ac anodd gweld y bal yn dod nôl i mewn hon rwan. So ni hefyd yn yr hanner cynta, Marc, nad oeddwn ni prin yn sôn am Adrian Sislovich. Will Evans all y bala daro nôl yn syth. Burns lle gen i fo, mae Mendes yn hytrach hefo fo. Kieran Smith y peniad allan gan Keston Davies. Yna Sislovich. Louis Robles. So wrth i fod sgor yn ebyn y bala, wrth gwrs. Wedi o'r meddiant o'r Kieran Smith. Mae Sean Smith. Gossett. O, mi nath o'n dda fanna Danny Gossett. Dyna. Nôl i Danny Gossett. Gossett i fewn i'r canol o. Mendes oedd i fewn yna, methu manteisio. 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Seintiau Newydd ar y blaen o ddwy ddim. Gweda gan Gossett lawr yr asgell chwith, brwydro'n galadiadau ennill y meddiant ac groesiad i mewn Mendes yno ac o dan bwysad oedd gan ddau gan Maria Ta Davies efo yna. Ond dwi'n meddwl bod ti'n amser gwneud un y ddau oelyddi rwan, Leslie a Henry Jones at y fil. So ti'n mynd bod y pedwar yn dymain ar ryw ben yn ystod y gêm, ond gwrs maen nhw'n cael dod â 5 eilydd ymlaen, ond dim ond tair gwaith de. Ie. Da ni yn dall bod na eilyddio dwbl yn mynd i ddigwydd i'r bala. Stephen Leslie a Henry Jones ar fi'n dod i'r cae. Mae Leslie yn ddecor, mae'n dda wedi garbia fel yma. Pan mae'r gêm, ti'n fawr chwarae rhywun fel y Seintiau, gyda bach o amser ar y bel anghanol y cae. Ond nhw'n gallu agor am nithin i fyny efo'i basio. Anthony Stevens. Mae'n wrthi'n gwneud gwaith ar y ffordd y tu allan i neuad y parc yma. Mae yna rhyw beiriant wedi bod yn tyllu fatha rhyw dyrnig o iawn, fatha rhyw machine gyda mi dawelodd ar ei fel, yna fo, wedi mynd, yn mynd nôl. Rwan, mae'r eilyddio ar fi'n digwydd. Felly, Lasana Mendes sydd yn gadael y cae. Ac Steve Leslie sydd yn dod ymlaen yn ei lefo. Fe gynnu ni ddaw Henry Jones ymlaen pan fydd na oedi yn y chwarae y tro nesaf. Mae'n syni bod yn mynd i ddau ar unwaith. Gallai gyrsaf gan efo ddau gyfle arall i reid y 3 arall ymlaen. Pete, yn dall mai Danny Gossett fydd yn gadael y cae, felly un chwaraewr creadigol ar draul un arall. Will Evans, di ond i cael gêm gystal am ei o'n i gael fel arfer chweith na chdi. Gath o ddechrau tymor da dod, wedi cael llawr argraff wedyn. Felly gysau yr ail hanner o tymor.
Na fydd na neb mwy beirniadol o'i berfformiad I hun a fo Will Evans. Sgript wedi sgwennu Marc ar gyfer ryw dro yn y gynffon. Sa chi'n syni sy'n ryw gol hwyr ym Mhen y Bont? Andy Morris yn mynd apus a hynna'n digwydd o ffordd arall. Mae Sinter, sa ti'n meddwl bod nhw wedi bod nhw fath gwrthiol yn gwneud gan y bala rwan. Mae nhw wedi sicrhau triffins, mae nhw wedi gwneud beth sy'n angen arnyn nhw. Da ni'n deall bod Rhys Griffith, sef chwaraewr reolwr Pen y Bont, dod â fwy hun ymlaen fel eilydd. Yna frwydr ar hwnnw fo George. O ran yn diffyn ond i fyny faint o fuddiant gwyth Pen y Bont wrth gwrs. Dal yn trio dal I fyny efo chi, Marc. Sy'n George wedi waith y dda felly'n cefn Andy. Ydy mond Andy Morris yn fynd yn sgrichen yn nhw ddau fydd. Yn gyfartal ym Mharc Jenner. Bari 1, Cynarfon 1. Mae ddwy ddim yma yn neuadd y parc. Ben Clark yn yr hanner cyntaf. Adrian Sizlovic yn yr ail hanner. A'r 10 dyn yn sgorio yn erbyn yr 11. Evans. Henry Jones yn dal I ddisgwyl I ddod ymlaen gyda llaw. Wrth ni agosau at yr awr. Sean Smith, heibio I Mullen Smith. Bale yn sgwar at Goset. A'i hwn fydd I gyfraniad olaf o Danny Goset. Goset. Goset, bod o'n cael ei dynnu ffwrdd, mae'n dechrau creu rhywbeth. Mae fydd yn clywed bod yn cael ei dynnu oddi ar y cae, hwnna'n bas wych. Hyfryd gan Stevens at Sean Smith. Ac yna'r ail gyffyrddiad oddi ar Sean Smith. A rwan, Danny Goset yn gadael y cae. Ac Henry Jones. Mae Goset I cael awr dda. Ac bydd o'n apus efo iawn. Dwi'n meddwl, neb yn apus cael ei dynnu oddi ar y cae, ond dwi'n meddwl bydd Danny'n apus bod wedi dechrau'r gêm, wedi cael awr o Danny Regis o hwnna, ac fedar Owen gael seibiant chydig bach rwsos, ond na bod Danny fydd o fyny gael awr o Jamie McDade o gwmpas Gaernarfon a'i fyny Wyddfan a dwi'n meddwl yn y pethefnos nesa rhedag a felly dwi'n meddwl bod o'n cael awr o seibiant, fydd os o cael ei hun mor holliach a fedrith o erbyn dechrau ymarfer am y tymor nesa, ac wrth gwrs bydd o'n gobeithio chwarae tipyn mwy o gema i'r balas tymor nesaf. Henry Jones, prif greuwr o bala y tymor hwn, wedi creu 10 o goliau. Yn hanol hynna, oll fanna, mi gafodd rheolwr y Seintiau Newydd Anthony Limbrick Gerdyn Melin am gega. Be da, o'n byd gega amdan dwi'n meddwl. Mae dim o'r y blaen, dwi'n lawr I 10 dyn, ond fedar ymdadla am y penderfyniad yna. Sa'n dal I ddadla am y gico'r smotyn yna. Routledge gan sefyll Mullen. Dyna pam o'na oedi yn llinell amddiffynol y bala. Pen y Bont dim Cei Conna 1 gol George Horan sydd yn ennill y bencampwriaeth I Cei Conna I dîm Andy Morrison ar hyn o bryd. Yna ddigon amser eto. Bron I hanner awr i'w chwarae yma ar neuadd y parc ac I lawr ym Mhen y Bont. Jones at Kieran Smith. Dyma Will Evans. Evans ar ergyd. Ond yn bell. Doedd yna ddim yn bell o gwbl. Dwi'n meddwl o Harris yn mynd yn deifio fanna bod wedi cael prawn distawf iawn. Ond wedi werth cynnig. Gan Will Evans. Yn ei droed chwith. Mae Harris yn deifio ar ôl I Bale. Bell eifio'r postyn. Paul Harrison. Yna draws newid yng Ngharfan y Seintiau dros yr ha. Ia. Mae Cei Conna di bod nhw ar y brig, wrth gwrs, oedd y pandemig, roedd y bencampwriaeth yn y llynad, ac wrth gwrs maen nhw wedi golli allan eto y tymor yma Seintiau Newydd, a Mike Harris yn mynd hapus, mae os yn mynd i'r grwpia o gystadlaethau Ewrop. Dwi'n ffordd gorau fynd, dwi'n dim bencampwyr, dwi'n fwy o gyfleon.
yn Ewrop. Dwi'n syni. Yna rhyw hanner dwsin o chwaraewyr y Seintiau gadael yn ystod yr ha. Mae'n gyfartal yn Met Caerdydd 1, y Flint 1. Ond yna ddim yn ddigon da i godi'r Flint allan o'r ddau isa. Yna chi'r sefyllfa ddiweddara, felly Pen y Bont dim, Cei Cona 1, cyfartal ar Barc Jenner, y Bari 1, Cynarfon 1. Wyffordd ar ddôl y bont ar y blaen yn erbyn Dewydd o'n Cefn. Fel ni'n sôn yn gyfartal, Met Caerdydd ar Flint ac Cweir. O iawn i'r dre newydd ar hyn o bryd. Tacl galed ar Henry Jones ac yn tan codi i fyny yn syth. Ie, siwr bel me fo a Leslie, mae'n siwr yn y ddau eilydd yn drech ar draws hon. Symud y bel yn sydyn, yr outled oedd yn hwyr. Mae'n Cerdyn Melyn yn mynd i gael ei ddangos. Rwyd yn mynd am y gol, lle. Chodd o'n Cardyn, ond yn os o wedi gweld un. No, mae Anthony Kane symud o'r neilltu. Mae Henry Jones ac Steve Leslie, nhw sydd fod diddordeb yn hon. Henry Jones, a mi nath y mur i waith. A Ryan Astles. Oedd y cawr yn y canol, ildiodd y gig gornel. Mae'n talu Carwyn mor dal a fo'n y mur amddiffynol. Ydy os ti'n leinio dy wal yn iawn. Iawn, Leslie i gymryd y gig gornel. 20 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Mi fydd y gol rwan i'r bala yn gwneud pethau'n ddiddorol iawn. Leslie, ond yn un dda, peniad amddiffynol gan Astles yn un dda hefyd. Sean Smith. Wrth i fi ddechrau tarannu yma ar gyrion Croes Oswallt. Henry Jones. Jones, o mi nath o'n dda. Jones, gosod y bel drwodd at Venables, ond Harrison wedi gweld y peryg. Chydig bach gormod ar y bas trwad gan Henry Jones yn fanna. Ie, so cae yn sych, dim ond, so wedi sein bas berffaith, ond gan bod y cae reit slick efo y glawd o'n wedi gael yma. Gormod o nerth ar y bel ac dwi'n meddwl Venables yn reit siarp, ond mor siarp a hynna dyddi yma. Mi oedd Cynarfon ar y blaen o gol i ddim y Marc Jenner. Maen nhw bellach ar ei holi. Bari 2, Cynarfon 1, a mi fydd hwnnw'n hob seicolegol i dîm Gavin Chesterfield. Cyn y gêm ail gyfle penwythnos nesa. Henry Jones, mae o di biwiogi'n sicr pethau nghanol y cae i'r balag. Edrych am Kieran Smith oedd o'n fan yna. Ryan Astles. Mae'r cliriad. Henry Jones, dymor nesaf. Gyda'n deboi ben yn y bala. Fydd o'n aros, dyma gath awr o dyfluon y tymor yma, dyma di chwarae reolaidd. Lle fydd Greg Draper y tymor nesa. Nes mae o di cadarnhau yn ystod yr egwyl yn dod na fydd o ddim yma ar neuadd y parc. Ie, nath o ddeu bod wrthau yn ystod yr egwyl bod na hon fydd i gêm olaf i'r Seintiau. Wan ta, Robles i roi prawf i Anthony Stevens. Robles, mi oedd Routledge ar rediad ar ochr draw a welodd Robles mo honno fo. Mullen. Ben Clark sgori'r y gol gyntaf na wedi 9 munud i roed y tîm cartre ar y blaen. Sislovic yn dyblu'r fantais wedi 53 o funudau. Astles. Marriott. A i fo fydd y capten fydd yn codi'r tlws ar ddiwedd y tymor. Dyma Sislovic yn dal i fynd. Ac oedd blaen troed Sean Smith yn digon. Cyfle clir yn fan yna. Oedd gwaith gwych gan Sislovic dangos i Gylfynder. Yn teipio i Burns o wedyn thynnu'r bel yn ôl. Ond hynna oedd yn gallu neud y gwir. Ond gam ti'n ddyn i lawr, yn ti lai o chwaraewyr yn cyrraedd o Cwrt Cosby. Yna Sean Smith y ddau safle amddiffynol ddo'n wych o fanna di gweld yn union be oedd Sislovic yn geisio wneud. Henry Jones a'r gwiriad oedd hi ar Will Evans, a mae stym corff Will Evans dwi'n meddwl jyst yn crynhoi i'r rwystredigaeth o. Ie, so mae llawer wedi disgyn i'r bala nag oes mae bob adlamiad di mynd i
o blaid y Seintia Newydd. Ac, ond i fi, dyn nhw'n wedi gwneud y cae mor sydan as nhw'n wedi gallu. Gwneud da gan y golwr yn yna. Sean Smith. Lle unwaith eto ar yr ochr bella gan Andrew Burns. Mae'n lot os ar Seintia yn digon bodlon gadael i Burns gael y lle mae lawr yr ochr dde. Gwaith da. Ac yna'r bas yn llac at Kieran Smith. Dim trosedd gan John Routledge. Ac Mr Griffith yn troi yn syth. Felly gydbwysedd dim ôl nath Kieran Smith yma i Fentrwm. At ceisio newid ongl yn rhy sydyn. Leslie. Pen llac ar gwaith amddiffyn Henry Jones. So wedi Colin Caton yn difaru nath o gychwyn efo Henry Jones. Ac wedi gwneud argraff yn sicr ers dod i'r cae fel eilydd. Cyfle i gael ei grisiad i fewn yn fan hyn. Dyna'r cliriad amddiffynol gan Keston Davies. Falla dim cychwyn efo Henry Jones, o falla dod efo maen yn gynt a nath o. Wedi fadde Seintia lawr i 10 dyn, wrth gwrs. O'n i fod sydd o maen yn ystod yr egwyl. Wel, dwi'n dall ydy'r dilyddion ystod yr egwyl yn cyfri tuag at y 3. Burns. Davies. Ffeniad da. Robles. Mullen. Mullen. Hyfryd yn pasio'r bel iddo fo'i hun yn fan yna rhwng Leslie a Kay Marriott. Mae rhaid chi ddeud, Mark, mae'r Seintia'n gyffyrddus ar hyn o bryd. Lawr i 10 dyn, maen nhw ddyn yn bryn. Robles. Ti beth yn ôl bod nhw lawr i 10 dyn o set. Eilydd i y Seintia a Penblwydd hapus iawn i Leo Smith. Dathlu ben blwydd heddiw yn 23 oed a hynny ar drail Ryan Brobl. Felly Leo Smith ymlaen yn lle Ryan Brobl. Penblwydd hapus Leo. 20 munud i fynd yma ar neuadd y parc ac hefyd i lawr ymhen y bont. Oes y glws arall yma? Na, gwrs. Na, mae'r tlws i lawr ymhen y bont. Fysa nhw'n godi felly, sgynnu nhw replica yn cefna? Na, gwrs, does gen nhw ddim. Fysa fi'n hen fydden nhw? Na, gwrs, na gyn cardboard chwaith. Kieran Smith. Allan at Andrew Burns. Smith, creisiad ar y cynnig cynta'n syth at Marriott. Jyst yr edrychiad bach na i weld bod yna rhywun neb tu nôl iddo fo. Ia, mae'r ansawdd yn y trian ola gan y balan. Di fod yn siomedig. Robles at Leo Smith. Smith cael ei annog ymlaen gan dîm reoli'r Seintia Newydd. Jamie Mullen os a drydedd i selio'r fuddigoliaeth. Smith os a gol i ddathlu ar ei ben blwydd. Routledge allan at Clark. Sean Smith. Gan bwysau gan Jamie Mullen. Na, tasa'r Seintia yn ennill, tasa nhw'n cipio'r bencampwriaeth pnawn yma, mi fydd na ddathliad ar y diwedd, ond fydd na ddim tlws iddyn nhw. Mi fydd y tlws yn cael ei rhoi iddyn nhw. Yn y dyfodol, mae'n debyg. Dwi'n mynd o'r rhithiol. Gofyn Llandy Morris yn gwybod. Eilydd arall i'r bala. Ac, Will Evans. Liam Davies sydd yn dod ymlaen yn ei le fo brawd Tom Davies o Everton. Felly Will Evans i ffwr ac Liam Davies ymlaen. Evans heb gael ei gêm ora, Mark. Na, beth dwi wedi weld, ti'n gallu gweld y tymor, pryd o fi gael, nath o ddechrau'r y tymor ar dan do, sgorio nifer y golia. Ac, cael llawer argraff yn yr ail hanner o tymor. Dyna ni gyda llawer anilyddio i'r bala. Maen nhw wedi dod â 3 ymlaen, ond ar 3 achlysur gwahanol. Felly dim mwy o opsiynau i Colin Caton.
Mullen. Bala ar ei holi o 2-0. Seintia lawr i 10 dyn. Mae nhw lawr i 10 dyn ers 19 munud. Ac wedi ymdopi gyffyrddus iawn efo pethau. Dyma Sean Smith. Kay. Allan at Andrew Burns. Davies i gyffyrddiad cyntaf fo. Ddim yn argoheiddi hwnna gan Liam Davies. A mae'n gyfle fan hyn i Leo Smith. Smith Robles yn edrych i amseru rediad mewn a bas ymlaen yn fan yna. Ond Smith yn dewis mynd yn ôl at Astles. Sa chdi'n tiwnio mewn i'r gêm rwan, a bod chdi'n gwybod bod y Seintia lawr i 10 dyn, sa ti'n meddwl bod ti'n 11 erbyn 11? Ar y Seintia ydy'r tîm gorau? Wolford wedi ymestyn y fantais. Dwi ddim yn y fan yna, nebyn y Flint. Nebyn y derwyddol mae'n drwg yna. Astles. Mae'r glaw wedi pidio yma yng Nghrous Oswallt. Ac yna rhyw fyny o awyr las yn ymddangos. A mae'n gyffyrddus i'r Seintia. Yndi mai. Dwi'n gael ei glirio doedd tywydd. A fel da ni'n deud, ni'n dechrau bwrw to. Routledge gol i lawr ymhen y bont. A mae cyn chwaraewr y Seintia newydd, Eiron Edwards, wedi dyblu mantais Cey Conna. Pen y bont dim, Cey Conna 2. Halan i'r briw go iawn y fanna de. Eiron sgorio y gol. Cadarnhad. Mae peniad gan Eiron Edwards, Mark. Ac, wel, wneith Cey Conna ddim ildio 2 gol mewn chwarter awr yn yna. Na, wneith ddim mwyn un yn ffyn am ddwy bryn i fod yn onast. Mae'r Bencan Pwraeth yn ddiogel yn aros gyda dim Andy Morrison. A rai fi ddim, oedd angen rhywun i herio'r Seintia doedd, ac oedd yn agos cyn tymor dwytha. Sef wedi ddiddorol lles ar Bencan Pwraeth wedi glanio tymor dwytha, ond cyn y pandemig, ond mae'n wedi dangos y tymor yma na nhw ydy'r tîm, a nhw fydd y tîm eto tymor nesaf, mae'n siwr. Mae'n debyg bod dathliad Eiron Edwards werth i weld, Mark. Hynny di mi gafodd o gerdyn melyn am dynnu i grys. A dyna be mae o'n i feddwl iddo fo. Ac yn ennill y Bencan Pwraeth unwaith eto. Mae'r gŵr yma, mae Harrison wedi ennill uwch gyngrei'r Cymru 9 gwaith. Dwi'n mynd am falla fod Eiron Edwards bosib di mynd un yn well. Degfad i moldo, ia. A fo felly fydd y chwaraewr, dwi'n ddim os dwi'n gywir, fydd wedi ennill uwch gyngrei'r Cymru yn fwy na neb arall. Ia. Gary Lloyd illa sa ti'n agos i Barry, ia. Ond gyn ti hefyd edrych ar rei sydd wedi bod yn y Seintia newydd. Paul Harrison ti di enwi. Marriott efalla. Marriott 9 gwaith, ia. So Harrison 9 gwaith, Spender 8 gwaith, Marriott 9 gwaith, Draper 8 gwaith. Ond os di Eiron yn cyrraedd 10, gwych. Os o'n llawer yn cyrraedd fo 2 glwb gwaith yma. Nagos. Iawn, Eiron Edwards. So mae George yn neud o efo'r rhyl, Cey Conna. Isio fo Bangor a Seintia. Gary Lloyd, Llanelli. Mike Wild. O, hwnna'n fwy na gynnu i feddwl. So chi'n gallu gwneud tîm o hwnna chi, Mark? So mae'n dîm rhaid i bod yn sa. Na, so wir. Ond bod George gwybod i len yn cefn yn gorau chwarae de. Burns. Nato Smith, wan yna, unwaith eto, Mr Griffith. Just yn gadael i'r chwarae barhau. Da ni clywed bod Greg Draper ar fi'n dod ymlaen i ffarwelio efo'r
Seintiau Newydd y gŵr o Zela Newydd. Cwestiwn arall ydy fydd Adam Roscoe ma ti'n bod nesaf. Yn dalodd amdano fo do. Do. Ond i Robles ddim yn cam sefyll, ond Lloyd yn effro. Mae'n debyg bod nhw wedi talu cryn bris amdano fo, yn gwestiwn mynd. Lex erioed, mae'n cadw cwestiynau ynglyn â'r symudiad yna, tydi? Yn eisiau di costio ac hefyd bod na, ti'n mynd siŵr bod ar gyflog sylweddol yma hefyd dod o'r adran gynta yn Lloegar, felly os ti'n chwarae fel chwaraewr, ti eisiau meddwl, os di'r rheolwr yn licio fi, dwi'n mynd i gael aros yma am y arian, ta dwi'n mynd i symud i gael gêm fel arall. Bydd y chwaraewyr yn gwybod, swn i feddwl, bydd y chwaraewyr y Seintiau'n gwybod rwan. Bydd, swn i'n meddwl. Tom Holland. Yn lle sgoriwr yr ail gol Adrian Sislovic. Felly Tom Holland ymlaen. A mae Louis Robles yn gadael y cae ac ymlaen am i ymddangosiad ola yn lifrau y Seintiau Newydd. Prif sgoriwr holl hanes y Seintiau Newydd efo 165 o goliau. Greg Draper wedi ennill y bencampwriaeth 8 gwaith efo'r Seintiau Newydd, ond mae wedi cadarnhau yn ystod yr egwyl. Mae hwn fydd i ymddangosiad ola i'r Seintiau Newydd. Ia, mae wedi bod yn chwaraewr bendigedig i'r Seintiau Newydd wrth gwrs, ac mae wedi sgorio toman o goliau, ond wedi bod yn dechrau gema'n gyson ydi, ac efallai fod symudiad i glwb arall yn mynd i alluogi fo chwarae fwy reolaidd, felly ddim gyn gymaint o gyfleon ond o flaen gol, ond mae'r ddawn gynno fo dydy, os ei glwb nesaf fo greu hanner gyn gymaint o gyfleon fydd yn rhy ddrwg a fydd yn brwydro gyda Wild a Venable sydd yn brif sgoriwr eto. Fydd o'n brwydro hefo Wild am len hi'n Cei Conna? Ia, mae dwi'n gwybod o Craig Harrison yn ei hoffi fo fel chwaraewr. Mae'n siŵr bod gen Mike Wild oli at tymor arall yn y fo swn i ddisgwyl. So fe di bala alla. Gwestiwn arall. Ie. Lle ddim eisiau mynd i'r lle mae'n di fod mewn ag allan o'r tîm na. Oce, os ti chwarae'n sal, ti'n mynd i sgwyd y len tîm, ond os ti chwarae'n iawn, ac ti eisiau chwarae reolaidd, wedi Greg Draper am siŵr ar ryw 2-3. Mae Greg Draper yn 31 ydi o. Ie, mae'n aflynyddodd. Dal yn efo, dal yn y tank yn does. Oes, da, oes. Yn gormod gobeithio. Reit aflu enw un tîm i fewn i'r pair, Marc, fydd falla codi cwestiynau Flint. Greg Draper i Flint. Ie. Gwyd si o ffynhonnell eitha dibynadwy bod y Flint yn mynd i arwyddo dipyn o chwaraewyr newydd y tymor nesaf ac rhai o tîmau'r chwech ucha. Wel, fydd y Bala, fydd y Bari a Rheinia a Pen y Bont ddim yn y rhafal. Dyna fydden? Na, sy'n sy'n llawer. Sy'n gyda ti Gynarfon. Sy'n sy'n ei gweld Packer yn symud i Flint. Neu Kenny. Jack Kenny, dau na ia. Yn ôl at Neil Gibson. Ie. Dechrau'r lle. Spender ella. Fydd o ma, tam o'n ysa. James Owen. James Owen, ia. Pryfad o'n i'n dentist i famos os dwytha, y llun. Ac oedd hi'n dweud bod o'n wedi chwarae o'r anaf ac wrth gwrs bod o'n wedi fynd ar fyna ddiwedd y tymor lle fydd o'r tymor nesa. Mae fo ag Andy Morris yn ffrindiau da yn ôl bod i ddallu. Ond ie, newydd ymlaen fel eilydd ar gyfer y 10 munud fallu ola sydd ar ôl y tir Bala. Mosod lawr ochr chwith, mae hefo Leslie Smith. Kieran Smith ar bediad da gan Paul Harrison. Mae o'n benderfynol o gadw'r ail lechen lan ar higian y tymor hwn ar 5 yn olynol yn uwch gyngrair Cymru. Yndi, dwi'n gael llawer yn neud pa maen nhw'n gofyn cwestiynau ohono fo mae o yn golwr da rhwng y pys na. Ac Kieran Smith fod i'r agosa
Prynhawn ma dweud i'r Bala i sgorio felly. Os ni reid o ran y Bala, Mark, mae Sean Smith, nid Leo Smith o'r Seintiau, ond Sean Smith o'r Bala, ydy'r chwaraewr gorau di bod i'r ymwelwyr. Ia, mae wedi bod yn weithgar fyny i lawr yr asgell chwith na. Sut edrych ar y gêm, di byd i chwarae amdani i'r Bala. Yrwydd parch, jyst i wrth, di gisio curo'r Seintiau newydd a cael bwlch na ar y ddau ucha. Ond, ti bod, ond di, mae Smith i gael gêm a chwarae tego. Ni weld ydy'r sefyllfa diweddara yn gemau heddiw yn uwch gyngrau i'r Cymru. Ceic hwnna ar y ffordd i gael ei coroni yn bencampwyr ar y blaen o 2-0. Mae bellach yn 2-1 i'r Bari yn erbyn Caernarfon. 2-0 i Hwlffordd yn erbyn Derwyddon Cefn. Dal yn gyfartal rhwng Met Caerdydd a'r Fflint, a bellach mae Aberystwyth ar y blaen o 4-0 yn y Dre Newydd. Felly mae'r sgôr arwyddo cael yn fanna, Marc, ydy'r Bari 2, Caernarfon 1, a'r 2 dîm yn cwrdd â'i gilydd eto'r penwythnos nesaf. Ie, di'r 2 dîm ar ei cryfa sy'n gwestiwn. Rwys Bras mynd o di wahar wythnos nesaf. Ond, ia, diddorol. Pryd mae'r gêm ar Sadwrn o Dydd Sul? Ia, dwi'n meddwl de. Penwythnos nesaf. Mi bydden nhw yma hefo ni ar sgorio. Dyn nhw'n di penderfynu eto pwy sydd pa ddiwrnod? Na ddo dim eto. Venables. Mi wedi cael ei blismo yma yn arbennig y pnawn yma, Chris Venables. Do, dwi'n di fel llawer o bel o gwbl na di. Dwi'n di cael cyfle o gwbl bron na chdi. Sean Smith at Kieran Smith. Ben Clark yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Bel i fewn edrych am Venables. Astles yna. Dyma Henry Jones. Ac Paul Harrison yn gwneud i hwnna edrych yn llawer mwy cyffyrddus nag oedd i, dwi'n meddwl. Oer, gydlan gan Henry Jones o fanna. Ond, oedd hi'n dweud, oedd hi'n ychdwr reit neis i Paul Harrison. Ac oedd o'r, lle oedd o'n sefyll, oedd hi syth ato fod oedd. 5 munud o'r 90 yn weddill. Ac, mae Seintiau Newydd yn gwneud be oedd rhaid iddyn nhw wneud, ond mae'n ymddangos na dydy o ddim yn mynd i fod yn ddigon. Ger gweithio am drechion Anthony Limbrick a thîm rheoli y Seintiau Newydd. Siom fydd iddo fo. Ceic hwnna ar y blaen o 2 gôl i ddim ymhen y bont. Goliau George Horan ac Aaron Edwards yn mynd i sicrhau yr ail bencampwriaeth yn olynol i dîm Andy Morrison. Fyna bwysau'r Limbrick to fo nesa. Erwydd fydd Mike Harris yn benderfynol a dennill y bencampwriaeth, a os na fydd y canlyniadau yn mynd o'i blaid ar ddechrau'r tymor a bod Ceic hwnna'n dechrau agor bwlch wedyn da ni'n gwybod am Mike Harris, dyma'n ofn eu penderfyniadau lle mae rheolwyr yn y cwestiwn ac fydd bwysau na fo yn ystod yr ha, a hefyd wrth gwrs gyda Gary Brabin i mewn gesio gael sofyniad draws newid o'r garfan, a wrth gwrs fydd rhaid nhw ddechrau'r tymor o dan, ac hefyd i performadur nhw'n Ewrop hefyd. Fydd Mike Harris yn un sy'n isio cael mynd ymlaen yn Ewrop, mynd i'r grwpiau, ac ti'n gwybod, fydd yna bwysau, fwy na bwysau nag y pobl y feddwl ar Anthony Limbrick tymor nesaf. Josh Bailey, gen 45 oed ymlaen fel eilydd. Ie, byddai'n di weld tymor yma, dwi'n gwybod yna gema di dod yn gyson penwythnos gan wythnos. Nifer y chwaraewyr ifanc yn cael cyfle. Fel, dwi'n dod ymlaen fel Elyddion, dwi'n gwybod Derwyddon Cefn, maen nhw i carfan nhw, dwi'n meddwl mewn un gem, yna rhyw 4-5 nhw o gwmpas yw 19 oed ar cael. Mae'r clybio yma di roi cyfleon i'r chwaraewyr ifanc i ddangos be maen nhw'n gallu gwneud. Draper. Marietta o Gengi Crydd.
Hwna braidd yn... Oedd Henry Jones, de. Hwyr o'n. Oedd. Dros y bel yna, doedd? Oedd. Dwi'n gweld Iwan Arwel yn Gruffydd yn ychwanegu llawer ar ddiwedd y 90 ma. Rhyw 3 munud, da ni'n clywed, fydd yn cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm Clark. So mae weld na'r cofi sydd wedi rei talc yn cyfeithio yn y seintiau fydd y gêm yna. Ia. Sydd wedi costio i fi, sydd wedi costio hwnna yn golli o 5-1 yma neu 5 Cei Conan. Y gêm na neu 5 Gaernarfon dwi'n meddwl sydd wedi costio y 5 Campwriaeth. A mi gollon nhw gêm yn Hwlffordd hefyd yn do? Do, mi gollo Cei Conan wedyn. Neu 5 Pen-y-Bont adra fi cofio, so felly... Ti'n edrych ber i'w 4-5 gêm yn ôl oedd y gêm yna i 5 Gaernarfon. Ia. So pan ti'n dod mor agos i ddiwedd y tymor. Dim hen o'r cynta'r tymor oedd y gêm yn Hwlffordd ym ôl, ia? Cos di hwnna Hwlffordd, mi'n gorau gêm wedyn, hwnnw fel tan... Ia. Illa prawn ma. Ia, dwi'n meddwl o'r gêm di sgôr na wedi gyfer cyfleon gafon nhw a lawr i 10 Gaernarfon. A na wedyn, bod nhw'n di ennill hwnna. So os o'n nhw'n di ennill hwnna, sa nhw... Arth y bala golli noson wedyn, do. Yna, arth y bala curo Cei Conan noson wedyn. O ia, do. Y dair un na. Da ni fewn i'r funud ola. Mae yna 4 munud yn mynd i gael ei ychwanegu ar derfyn y gêm yma am yr holl eilyddio sydd wedi digwydd. Da ni heb weld yr ymgeleddwyr o gwbl ar y cae yna, do? Na, do, dydyn ni ddim, i fod yn onest. Gol hwyr i'r Met. Met 2, Flint 1. Felly, hynny'n golygu bydd Flint yn gorffen yn y ddau isa. Aberystwyth yn codi uwch i penna nhw. Hynny'n golygu hefyd y bydd Met mond y gorffen 2 bwynt y tu ôl i'r Dre Newydd. Felly, rhyw gropian dros y llinell nath y Dre Newydd yn y diwedd. Ia, nath... Mae wedi cael ail hanner y tymor. Da iawn. Ella fydden nhw'n gryfach tymor nesaf os gyda nhw fyfyrwyr yn ôl yn coleg. Gadarnhau mai 4 munud, Mr John Jones yn dangos y bwrdd electronig, felly 4 munud o'r tymor yn weddill i'r seintiau. Maen nhw'n gwybod bod Cei Conan ar y blaen o 2 gôl i ddim ym Mhen-y-Bont. Tydyn nhw ddim yn mynd i fod yn bencampwyr y tymor hwn y seintiau newydd. Tasa na chwaraewr y gêm, Mark? Pwy bysa chwaraewr y gêm? I fi, Ben Clark. Chwarae yn arbennig ganol y cae, gael o gol wych yn seri i'r rediad yn berffaith. Mae gael y chwaraewr i'r ddan wedyn yn yr ail gol. A mae di symud a mae di edrych yn gyffyrddus yng nghanol cae a wedyn pan oedd seintiau lawr i 10 fel cefnwr de mae di edrych yn gyffyrddus dim mots lle mae'n chwarae mae'n gyffyrddus mae o'n fynegu lawr a mae o'n un sy'n ymosodol ac yn ceisio creu ac i fi Ben Clark wedi ser yn y gêm prawn ma. I gol o wedi 9 munud rhoddodd y seintiau ar y blaen cyn nhw'n mynd lawr i 10 wedi 19 munud ac Ryan Harrington yn cael ei heno'r cae. Ac yna 8 munud i fewn i'r ail hanner, Adrian Sislovic ar ail 2-0 yma yn neuadd y parc. Mae hi'n 2-0 hefyd ym Mhen-y-Bont i Cei Conan. Hynny'n golygu mae Cei Conan. Ond i bai bod yna dro go iawn yn y gynffon i lawr ym Mhen-y-Bont. Fydd y pencampwyr. Wedi gorffan yn y Dre Newydd. Dre Newydd dim Aberystwyth 4. Venables os na gyfle fan hyn ag oes gormod ar hwnna ac Harrison yn gyffyrddus. Ie, oedd yn siomedig y seintiau. Ond yn ti ddisgwyl. Ond fe gynnu'n llawer o waith yn ôl. Wrth gwrs i ymgyrch i Ewrop. Mae Colin Kate yn dweud bod yn ôl. Dwi'n meddwl mae Lwsos yn Mehefin i ymarfer. Marriott. Draper. Routledge. Dyma Smith. Smith. Sa gol i Draper. Sa'n wrth i bodda yn bysant. Sa Greg Draper yn gallu cael gol ar ei ymddangosiad ola.
i'r Seintia. Lle'r ochr bella gan Mariet. Mariet. Y creisiad yn edrych am Draper, ond dim ond at dalcen sylweddol Anthony Stevens. Dychwch lle mae Ben Clark. Mariet. Mae drosodd ymhen y bont. Da ni'n y funud ola yma yn neuadd y parc, ond mi allwn ni rwan lon gyfarch Andy Morrison, Craig Harrison a thîm rheoli a hyfforddi Ceicona. Nhw ydy'r pencampwyr, mae wedi gorffan. Pen y bont dim, Ceicona 2. Da iawn, Andy Morrison. Da ni'n clywed bod Andy Morrison wedi gwisgo het cowboy fel mae Mike Harris, perchenog y Seintia Newydd. Sy'n llawer o gyfeillgarwch rhwng y ddau yna, nag oes? O'n siarad Mike Harris gynnad ar het na'n i benno. Dim yr un het? Na, ci dim yr un un, ond... Smith, Kieran Smith. Mae'r arbediad yn unau fewn i'r 10 eiliad ola. Mae'r tymor dirwyn i'w derfyn yma. Arbediad gan Paul Harrison. Ond o leafd ar Ceicona ddeud bod yn denill y bencampwriaeth rwan ar y cae. A'r chwiban ola yn cael ei chwythu gan Mr Griffith i gadarnhau. Mae Ceicona ydy'r pencampwriaeth. Mae'r chwaraewyr yn gwybod. Ben Clark i gôl o roddodd obaith i'r Seintia wedi 9 munud. Tîm Anthony Limbrick yn mynd i lawr i 10 dyn wedi 19 munud. Ryan Harrington yn cael ei hel o'r cae. Cerdyn coch uniongyrchol ac yna 8 munud i fewn i'r ail hanner. Adrian Sislovic i wythfed gôl o'r tymor. Yr ail i'r Seintia. Ac, Siom i Anthony Limbrick. Y Seintia Newydd yn gwneud be oedd yn rhaid iddyn nhw wneud. Oedd yn rhaid iddyn nhw ennill y gêm yma. Maen nhw'n gorffan yn ail 2 bwynt y tu ôl i Ceicona. Ond ydy hi ddim i fod wrth i Anthony Limbrick mynd rownd i longyfarch i chwaraewyr. Da ni wedi gweld Greg Draper mewn crys Seintia Newydd am y tro dwytha. Mi fydd o'n symud ymlaen. Faint mwy fydd yn symud ymlaen dros yr ha. Felly'r Ceicona ydy'r pencampwyr. Seintia Newydd yn gorffan yn ail. Sgôr terfynol yma neuadd y parc. Y Seintia Newydd 2, y Bala dim.